Raajii dhajiruun biyya lafaa yoomuu ammayyaa jiraattanii sin arkuudhaaf hawwee gootolee aayyaa. Nagayaa fi jaalalli khayyee sin bira naaf haa jiraatu akka mara urgaa afinaa kanneen lubbuun jirtu. Kan lubbuun jiraachuu hanqattanii nu biraa haftan araaramaa fi rahmataan isin haa yaadatu gooytaan dungoo qabsiifannee gootummaa yaadanna silaalle waa isiniif godhuu humna maalii qabna jeenata dhandhamaa boolla keeysan daadhiin haa guutu yaadannoo bara jireenyaati oromoo bikka buutu kaleeysaa fi arra boruus dhugaadhaaf qabsooytanii wabii tokkummaa fi jaalalaa hundeenuuf jaartanii kufaatii irraa nu dhaqqabuuf gajjattanii gannu dhaabuuf bilisummaa duultanii wareegama hooltanii bara baraan cimee seenaan isin yaadata dhalootaa fakkeenya hegeree dhaamataa siidaa qabsoo sabaa gadhaabdanii furtan diidaa diidanatti jabaa qadhaabataa turtan labanni hin jallanne sodaatti hin guddanne lallabni hin hanqanne duutitti hin mul'anne maanguddoo waa malaa dhaloonnillee waa falaa qeeroo jannaan awwaata roorroof kaanaan darbata mataa gaqqabatee hin saganne tuuta murteessee murtii haajaa rabbi guuta diinni diina jannaan diinni diina jedhee gootummaan kan namaa fira fira godhee gaccal dhijee afaan isii qabachiisee badijee biyyaa isii hillim goosise seenaan hirmin nyaatu meelan hirmiin jeetu jiraatan gootummaa du'an akka keeysan gootonnee sibiilaa eeyyee kaakkeeysan dubbatan hin baduu darbatan lafan bu'u hubatan yaaduu beekumsa isa shiraquu moohiinsi keeysan hedduu haalaan dantaa boohiinsi keeysan jabduu dhaamsa labataa qofaa miti hin boohu bofaa miti hin loohu tarkaanfatee dhaqqaba bargaanfatee waraana goobanatu gaggaba nafxanyaatu hargana aatuu biiflee sabaa dhiira qomni isaa tasan jiine leenjisoo diigaa qawween ingilizii gadin hiine taankii hin sodaanne diina eeboon afaan cabse farda lugaamne hin dhaabne nagaarii tabuusise gootota seenaan foohamee addan cinne hayyoota hojiin isaanii toohamee hin dhumanne tuujii malkaa gurraacha laggeen abbaayyaa hin seenee hullufee jiloo goota akaakayyaa birmajii ilmi goota darbatee harkin saanne roobaa buttaa biiflee haggaamatee dhabne qeeroo nageeysoo bikka kee anaa fannifamu allaattii si nyaatteen dirree irratti anaa nyaatamu lanjee kichuu hormaa soomayya qaqaa quufe hin nyaadhu amaanaa kee hin baadhadhu diinota kee foon keetu na keeysaa socho'a lafee kan kee suufe qarri qaraan qaran muru firooma halagaa an hin baru orma seenaa kee waakkatu ilkaaniin nyaadhee tufa dhaloonni gootummaa keetiin kakatu hirqee dhufa bishaan ititee dhagaa tahee ni tattaa'aaree dhagaan baqee bishaan tahee ni yaa'aaree jabbii malee sangaa qonnaaf ni leenjifta gootota malee gantuu biyyaaf ni leellifta seenaa gootaa haa ijaarru haa dagaayisu tolchuun nutti haa baru haa jiraatu haa leellisu rabbiin hin galateeffatu kan nama hin galateeffanne galata namni isaa oolee yaaduu nama leeyfanne alaa galaa malee nafxanyaa malee oromoota san fakkaatu gadheen seenaa dhiisee seeraan dhaadatu jaan harkuun harkuma baratte arraabdi beekannee eeggannaa sareen badii heddi qirqirfamnee hin koflinu hirqiinfanneen boonnu gammachuu maalii qabna akka feene koflina halagaa gammachiisuuf hirqiinfannee boonnaa qomni keenya madaa kan cirriin horfee nyaatu godaannisa duydaatti oromoon kooraan baatu abadi hin kofluuf diinaa hin seeqadhuuf halagaa madoo kaleeysaa qaba godaannisan na dhiiga oromoon galiinsa malee bahiinsa hin faarsu oromummaa haaluu kana kan nama aarsu dubbii baha kanninee galasaa dhooggannaa gantuun hin bulchitu maalii isaa soogganna sareen bikka fuularraa dhabde dutan dhiiftu abadan firaa baartee orman gammachiiftu nun tuttuqinaa me'aanoleen nuuf wayyu keeysi bakkiteen madaasuun nuun fayyu if qofa dhageeyfattanii yoo gootan fuulasaa oromoon qophaahee jiranii calqaba duulasaa seenaa kaleessaa dagatee arra nuuf hin tolu
akeekaati keetteetu kakaase akka biyyitti lolu madaa namaa horfaa du'a namaatitti koflaa maaliif si soogganna fuula isa dhoogganna gajjannee biran dabarru halagaa ija diinaa dambalii qabsoo keenyaatu jiigadittiina keenya karaan kan abbootaati bara hordofaa kuruphee taaneen banne jirra akka borofaa leencarraa dhalannee tasa jeedalan taanu dhiiga keenya numan dhiifne haga harka baanu naftanyaan siftinuu diinaa yoomuu firan taatu harma keenya hodhee harka keenyaan nyaatu biyya keenya saamatee irraa oomishee otatee akka durii raqqananihee kosii keenya qotatee garaa dhiibee nurra deema takkaa hin leeyya'u galanni gadoo taatee tasumaa isaaf hin sifaa'u ormi hilaan beeku akkamitti qaanfata gaafii deebii hin qabne maaliif nu gaafata tan bikkateetti harkattee ciisaaf lafa soqatti ciniin biyya namaa dhuftee cittoon hooqqatti bayyanatteen quufee jireenya nama dhoorga yartuu gabbatteen dhufee foon nurran marga dachee keenya harkatee nama kan keenya nyaate xiiqiin daa'imarra mi'aayaa dubbiin booree taate lafa keenya fudhatanii hiyyoomsan biyya koo nama keenya duudhatanii gabroomsan saba koo hiyyummaa itti ulan qottoon quufaa keessaan baane gabrummaa jala bulan guddoo kufa kaleessaa hin kaane anin beeku hin qabu akka jaanitti madeeysanii nama mirgaa fi dirqama sarbawwaa dubbachuutu namaaf gama naftanyaan kaleessa namarra waan bicuun taphanne hiyyeessa gabraa fi wallaalaan akka mataa ol hin qabanne qabeenya durii uumamaan qaban irraa buqqifattee hanna fakkeenya turii laggamaan dhaban irraa huqqifattee rakkanna achi fageeysee baratee jiraatee guddatee hin mul'atu haada jiruutti gabaabsitee bal'oo fi qananii hin harkatu fayyaaleeysa baratee afrikaa fi addunyaas walitti qabu buleeysa gadaan guddatee dimokiraatawaan lallabu yuubni dhaloota jijjiiree biyyattii fooyyeeysu hoogganee duubni baroota micciiree iyyatti hongeeysu walganee gootota qareeyyii jalaa takka takkaan lafarraa duguugaa hayyoota buleeyyii maraa summii sammuutti haguugaa dhaloota doomsanii qabeenyaas dachii irraa saamu ugganii namoota dhoysanii teeknoloojii ammayyaaf fayyadamanii jabaa akkan jabaanne dura fiigaa addunyaarraa ugguru gabaa akkan qunnamne qabeenya sabaa hataa gurguru akka namni fin barre sammuu nama biyyaa doomsee gatii rakasaan irraa bitata sangaa hiyyeessi coomse saliixa talbaa fi nuugii bitee zayita qaaleeysee gurgura dachii isaarra shonkoora dhaabee itti daldala sukkaara bosona lafaa gubee biyya hongee hamaa keessa galcha beelaaf ummata saaxilee gargaarsaaf yeroo isaa halcha ni jaama'ee gowwaan bishaan bira taa'ee dheebota laga isa biraan gayyaa'u hidhee ibsaa isaa si dhooggata qonna kan keetirra jirbii facaasee uffata siqqaaleeysa ona kan keetirraa si dhamaasee jootermaalii bobeeysa midhaan ati oomishtu maqaa isaarraa ibsa addunyaatti bishaan ati biraa rakkatti waraabee gurgurata ambatti bishaan alatti gurguramu fudhadhu hurka amboo midhaan ati oomishtu buddeena keekiif daabboo xaafii qamadii bunaa fi absuunni addunyaa soora gabaan dachiin oromiyaa qabdu yoom gaqqoora garbuu biiraa tolfame oromiyaa fuudhanii biqilchu maqaa kee kan qabne badhee guurataa ittiin ililchu hiriyaa halagaa mannaa diina kanifii wayyaa ormi hunda kee balleeysee jalaa fudhata biyya hin dhaqinaa fagoomee yaadadhaa dhiheenya seenaa darbeeffammaa fudhadhaa fakkeenya gumaa ijoollee oromoo eenyu isaan gaafate lafee calanqoottule eenyu waa'ee isaa dubbate miniliqqaateyyuu dabreera maaliif nutti kaasan dubbii madaa keeysan hooqaa nutti heddummeeysu dhukkubbii waatii jalaa qabanii isaa mar'achiisu oo'ee foffoolataa maatii irraa ajjeesanii arraas boochisu boohee gubataa lafa jalaa saamaa irratti dhaanutumaa isa gabbarsiisu leetoon ilma namaa abadan obsan kan nu hin teeysisu jiruu ilma namaa bareechinee hubanna nuti waa'ee ammaa fi hegeree dubbanna furmaata isa kana ijaarsaa fi nagaya biyyaatii nuuf wayyu yoo isa dabreen dhaadatan godaannifni keenyan fayyu wal'aansoo walqabdee biyyi tasan jaaramtu ni diigama naqarsi dullachi durii fi kaansariin amma gidduu arkama tiivii dhukkubsattee koronaan sababa heddummaatti Itoophiyaa harki dhiigaa goota Oromoodhaan dhoommatti gochaa fi jecha biyya balleeysu bara baraan hin kaasina qottanii lafa keessaa albee qaraa hin baasina
Gaafii siidaan olee kana amma achi dhiisaa nurra. Damee hedduu goonee booda Finfinnee dhaabuuf jirra. Muuzeemii cunqurfamaa bikka tuuristiif daawwiin tolu. Yaadannoowwan goototaa akka arsee diinnan ifirraa lolu. Nafti keenya cabee lafeen keenya daakkamee wal haa nyaatu. Foon keenya citee dhiini keenya jigee lafarra haa gayyaatu. Warri jee kutate ka'ee jira hawaasni ceephahee if lolee. Marri akaakayyuu fi akka yoo firaa kan abbolee fi aayyolee. Uummanni qubaan buluu didee yuubaan bulla jeef kanne. Arsee waraana shuraa. Diina waraanee itti furu habashaaf takkayyuu gad hin jenne. Ani Zabibaadha. Taroobaa Gafarsoo.